Hello, hello, muoz-doic, se mbuo nyanc orv nyanc mbiauz loh, ih muonz yie mbuo naaiv mangc gaax. Nzangc nzangc nyei, yaac bieqc yiem wuov faix mbuo nyei biauv, yiem mingh ninh mbuo nyei biauv. Yie mbuo zoux duqv mbuoqc naaiv nyungc lai hnangv, baac kuv jiex, kuv nyei, zoux maaih nyungc, maaih nyungc kuv jiex mbuo mv gaengh dorh daaih. Kuv nyungc naaic mbuo mv gaengh dorh daaih, haaix dangh gaax yie mbuo dorh daaih mbuo buatc aqv. Mbuo haaix dauh, o, maaih i nyungc oc, gaengh dorh daaih oc, maaih i nyungc oc, gorngv ndortc nzunc nyungc oc. Maaih i nyungc. Njien-youh ih muonz mv lauh aqv, yie, lauh yie duqv 100 nyei video deix maaiz orv daaih zipv bun mbuo nyanc. O, deix mangc gaax yie subscribe jienv. Mv zeiz Sam, Iu-Mienh biauv. Meih mborqv Iu-Mienh ndaangc, mborqv Iu-Mienh yie mbuo biauv. Biauv nor meih mborqv BIAUV channel. Iu-Mienh biauv. Channel. Yeah. Thank you. Help me subscribe for me. Thank you. Yie haaix zanc yie zoux cuotv siang meih duqv nzengc. Ok, thank you, thank you. Am I 27, huh? Okay, I will sit down. Jiex gorngv maaih i nyungc kuv jiex nor mbuo mangc taux daaih. Mbuo muoz-doic. Sit down, sit down. Yie mbuo yaac maaih dauh juv nor, yaac gauh, mbuo zoux yie, yie mbuo naaic, oh, not good, Tony. Meih naaic, meih norm zoux yaauc haic niaa oc. I know. Meih norm zoux naaic yaauc diex. Ok, mbuo nyanc. Ok, nyanc aqv. Thank you, thank you. Meih buatc, naaiv mbuo hnamv haic, mbuo mienh hnamv haic, mbuo nyei juv hnangv nor, mbuo mienh naaiv. Spicy, bro. It's a little spicy. It is a little spicy. Thank you. Thank you, Dad. Hello, yie mbuo daaih maaiz buonc, maaiz buonc. Yie mbuo daaih maaiz buonc oc. Haaix dauh zoux ndeic, zoux ndeic nyei mienh daaih naaiv maaiz buonc oc. Maaiz buonc nyei dorngx, nor tor buonc nyei dorngx. Haaix dauh maaih ndeic jangv wuov, tor mingh. Ninh mbuo ganh tor mingh bun oc. Naaiv norm sie ninh maaiz buonc daaih tor jienv suonc aqv. Haaix nyungc buonc maaih nzoih nzengc aqv. Zanc naaiv dangh yie mbuo bieqc naaiv mingh, bieqc naaiv office mingh maaiz liuz aqv. O, 7 โมง koi taux 8 โมง 30 ninh guon. Hitv dangh mbuo mangc gaax oc. Dorngx yaauc dingh aqv. Daaih yie mbuo jiex naaic huaav naaic mingh. Yie mbuo peix jienv nyaanh janx yaac, janx gorngv dingh nzunc ninh mbuo mv longc nyanc cuotv naaiv nor. Kaeqv nyei. Maiv deix janx-zaqc, janx nyau. Naaiv gengh naaiv ziex gaengh gaax. Koi ziangx nyei. Oh, 215 nor. Okay. Put in the How many pound? 50 pounds. 50 pounds. Oh. Thank you. Thank you. Maaih buonc nyei dorngx. Maaih buonc, o, maaih buonc camv dauh, o, muoz-doic. Naaiv yie mbuo zoux liangx zoux ndeic wuov hnyangx, wuov zanc yie mbuo zoux ndeic yie mbuo daaih naaiv maaiz, o, gengh nqox biouv mienh, zoux mangv guoqv mienh fingx gorngv zoux liangx zoux ndeic lorqc, farmer mienh daaih yie naaiv nzengc aqv oc. Mbuo yiem jauv maiv gong zoux, auv mingh zoux gong ninh nzauc duqv deix gorqv-borng haaix daaih bun mbuo. Mbuo zuqc zorqv daaih ndamc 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 bun ninh mbeix nzengc mingh an jienv oc. Naaiv maaih gong camv nyei yiem biauv baac. Naaiv naaiv zoux duqv daaih gorx duqv nyaanh nyei oc. Naaiv ninh horngc doic mingh nzauc nzauc daaih bun jienv mbuo. Mbuo yiem biauv mbuo daaih maiv nyungc gong zoux aqv daaih. Caiv gorqv-borng hnangv yaac duqv nyaanh oc. Muoz-doic aac, mv duqv nqemh guanh mangc oc. Hnangv mbuo gorngv, zoux nyungc aqv, mv ndamc yaac samv haic maiv benx an oc. Ndamc daaih mapv deix daaih mingh, daaih maaih dorngx an. Gengh duqv gorqv-borng yaac gengh duqv nyaanh nyei naaiv gengh. Horngc doic yie muonz dorh deix nzuonx, yie muonz dorh deix nzuonx. Camv haic nyei oc, naaiv meih nyei tiepv maah. Naaiv meih nyei tiepv deix naaiv. Ih zanc naaiv janx hetv mv deix gorqv-borng nyei nyaanh nor haih camv gorx oix daic aqv. Bun mv nzauc daaih maaic aqv. Maiv haih duqv nyungc aqv. Zuqc aengx nzauc daaih maaic. Mbuo da'nyeic norm deic-bung mv hnangv norm fai? Yie mbuo norm deic-bung norm Laauv California naaiv, daaih gengh maaiz wuom hopv hnangv. Gorqv-borng naaiv mbuo yaac aengx maaiz aqv. Daaih nor, mbuo mienh naaiv gengh zingh mbuo muoz-doic mangc. Haiz nyaiv lorqc, nyaiv baac daaih zuqc gorngv bun mbuo muoz-doic muangx aqv. Daic maiv lorz mv duqv nyaanh. Auv mingh zoux gong nzauc duqv nzuonx daaih mbuo ndamc ndamc ziangx daaih dapv jienv, an duqv mingh maaic. Daaih duqv sambuoqc hmeiv nyei oc, tengx duqv mbuo hmuangx doic nyei oc. Mv nyungc naaiv zorqv daaih yie sai mbeix mingh hnangv. Yie sai mbeix mingh liuz daaih duqv nyanc. Mbuo mv longc, maaih wuom lorz mbuo zorqv doz cuotv mingh. Se zorqv daaih hnamv se zaangc longc ndiev naaiv gengh Haaix nyungc yaac mv deix zinh nyaanh naaiv. Daaih bun mbuo hung nyei yaac laanh deix zinh nyaanh. Tov gau se daaih haih duqv, mv duqv gorngv diuv waac daaih, daaih zuqc lorz deix zinh nyaanh ndaangc aqv. Zoux yaac lueic maiv oix ndamc. Zoux yaac se haiz jienh nyei lorqc. Horngc doic dorh nzuonx daaih liuz mbuo mv ndamc mv maaih, mv maaih duqv zunv aqv. Nyungc naaiv nor, gauh maaih deix jaax-zinh oc. Duqv nyungc wuov ndongc baeqc lorz haaix naaiv, yaac mv nangc maaih jaax-zinh ndongc haaix. Naaiv ninh mingh yietc nzunc naaiv, ninh maaih deix duqv mbuoqc naaiv. Maaih deix se gauh camv deix, maaih deix haiz gauh zuqc naaiv oc. Naaiv se yiem mienh hopv camv hopv zuqc, yiem mienh yietc hnoi hnoi wuov oc. Naaiv nyei tiepv aqv. Mbuo daaih gorngv ninh tiepv maiv lorqc orqc naaiv daaih. Mv maaih nyungc mbuo mv nzauc naaiv nor, daaih mv duqv norm nyungc nyaanh aqv. Zuqc nzauc mv deix. Naaiv daaih zoux zoux yie mbuo duqv mingh maaic, yietc nzunc nzunc gorx duqv camv deix nyei. Yie gorngv ninh nyei gong daaih zuqc naaiv hnangv. Nyei yaac zuqc mbuox mbuo. Nyei yaac zuqc mbuox meih mbuo mv haih zoux aqv. Mbuo daaih mv maaih haaix nyungc zoux aqv daaih. Hmuangx doic nzauz duqv lorz duqv daaih, haih longc hnyouv haic, hmuangx doic ninh haih lorz duqv deix gong naaic bun mbuo zoux orqc. Mbuo se duqv norm baav daaih longc nyei lorqc naaiv. Se gorngv norm baav oc, ih zanc naaiv janx gengh se baeng douh nzaaux korv-borng oc. Mbuo fapc tongv douz jienv gengh ka'lau naaic ninh mbuo daaih mbienv nzengc lorz nzengc oc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo yaac mv siou gauh fiqv aqv. Daaih maaiz daaih nyanc hopv liuz ninh daaih zoi fapc tongv nzengc aqv. Zuqc daaih hitv nyei daaih maaih mienh maaih nyei mienh naaic hnangv nor. Haiz nyei lorqc. Gorngv oix ziux bun mbuo muangx, bun mbuo muoz-doic mangc lorqc baac nyei yaac buangh jienv hmien aqv. Buangh jienv hmien gorngv tov zuiz. Haaix nyungc gorngv daaih benx longc nzoih longc, benx longc nzoih guangc nqoi. Mbuo mienh naaiv daaih haaix dauh maaih haaix dauh nyei gong, guai maaih guai nyei gong zoux, hungx maaih hungx nyei gong zoux. Ndiev naaiv, gorngv mbuo yiem mbuo jienh hnangv, gorngv mbuo lueic nor daaih mv maaih lorqc gong naaiv. Yiem biauv naaiv nor, gong zaqc aengx gauh camv deix. Mbuo mingh zoux gong naaic, mbuo se mingh hiuv duqv zoux wuov naaiv hnangv. Mbuo mingh liuz daaih zoux daaih ziangx aqv. Biauv naaiv nor gong camv haic oc. Gengh ka'lau gong yaac maaih, mangc mv buatc. Gong mv tongv naaiv wuov, gong wuov nyungc, ndamc dangh hnangv ziangx ni. Mbuo gong oc. Janx naaic ninh mbuo daaih nzauz duqv dien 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 hnangv, ninh mbuo daaih hnengx jienv dien dien mingh maaiz aqv oc. Nzauz duqv dien hnengx jienv dien hnangv mingh maaiz aqv. Yie mbuo yaac mv zeiz hnangv nor, yie mbuo naaic samv nyei mingh maaiz nzunc nqox daaih duqv 130 nyaanh, 130, 200 nyei dorngx. zuqc nor yie mbuo dorh cuotv mingh dapv jienv gaengh ka'lau tong wuov liuz. Nzengc yaac lorngh nzunc. Daaih ziepc hnoi, hnoi i hnoi ninh nzauh nzuonx daaih, daaih mingh caaiv nzunc oc. Gorngv jiex nor ninh daaih dorh nzuonx daaih mbuo ganh leiz daaih oc. Hengx jienv mingh guangc gaengh ka'lau aqv. Gaengh ka'lau tongv laaix. Dorh naaiv wuom ndongh, mingh maaic yietc nzunc liuz yie mbuo dorh naaiv yietc tongv naaiv mingh maaic hnangv. Yie mbuo aengx liouh jienv dingh nzunc daaih aengx mingh maaic. Mbuo torh mingh maaic camv nzunc dorh mingh camv naaic. Maaih deix nyei janx-doic ninh mbuo mbuox gorngv, mbuo dorh mingh camv naaic ninh mbuo haih lopv mbuo nyei orqc. Ninh mbuo haih lopv mbuo. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nziang naaic hnangv haaix nor nyei aqv. Naaiv maaih se buo, biei, biaa norm, biaa norm naaiv deix naaiv dongh ga'borng, dongh maiv jaax zinh nyei, dongh mv nyungc aqv. Mv nyungc se aengx gauh maaih deix dien. Liuz maaih wuov hnoi yie mbuo dorh dongh mv norm naaiv, dorh mv norm, dorh mv norm caux jienv norm mingh maaic. Tengx mangc, laengz zingh meih mbuo ติดตาม tengx yie mangc. Nyaiv nyei lorqc, nyaiv baac daaih zuqc maaic, maaic ga'borng mienh. Hmuangx doic nzauz duqv daaih mbuo zuqc ndamc daaih maaic aqv. Maiv fungc zoux aqv. Tov zuiz mbuo muoz-doic aac. Mbuo daaih maaih nyanc maaih hopv nyei lorqc, baac daaih oix zuqc nzauz ga'borng maaic jienv. Mv zeiz gorngv wuov maiv nyanc maiv hopv maiv dorngx yiem cingx daaih zuqc nzauz ga'borng maaic, mv zeiz oc. Mbuo mienh naaiv daaih hnangv mbuo gorngv nor, maiv maaih gong liuz, hmuangx doic nzauz duqv daaih mbuo zuqc mingh ndamc ndamc daaih dapv zunv, zoux zunv mingh maaic. Daaih hnangv nor hnangv. Laengz zingh mbuo hmuangx doic, hmuangx doic ninh yaac lorz duqv daaih bun mbuo maaih gong zoux caux jienv fih hnangv nyei oc.